Yián to beruggúa nuiya, dudór mazé zade mut félai diyére, ehá dudór mazé mut félai diyén hoilé 56 sekend. Ludengor morkoz de asé Moge báñgi féler, kúli loi zaiyére en hoóra. Tóile Moge kalla Ludengor morkoz báñgito, ére zin hudún Ruáingar feçottú óiyére, ki nam hoó, Musolman kualar Kuranor hórof ore bad di, Allar nobir hádisor hórof ore bad di, Allar kalam kitab Kuranor hórof ore bad diyére, jinnatор leká lotar dóilla beraiya beraiya, Dojjalor leká hudún aní diya. Dojjalor leká, Ruáinga hórof buli hoi, tará ana borbad der, Kuranor hórof ore bad diyére zodi Allar nobir hádisor hórof ore bad di, Allar kalam kitabor hórof ore zodi bad diyére zodi, tóile ki nam hoó, jinnator leká, Dojjalor leká hudún aní lekí diyére, Ruáinga iye zade hítara kurutaiyó finde, tikkaiyó matát de, moloiyó kuala. Toi añár to fúinni de moloi sáb, onorá to moloi sáb. Toi ki nam hoó, uggúa Dojjalor fisé de asé hoto lak, hoto házar de asé moloi ókkol fakkai bohóra. Hér bútore Ruáingar moloi ókkol asé de dóron iya. Gattú hórottú loi foicá loiyére, beçittú foicá loi biya goijjé, zoutuk loi biya goijjé. Moloi hínottú honódin Kuranor hórof ore muhábbot no aibó. Zará de asé cúdkur, nicákur de asé, fukot aciki tikil de asé, siyen biya goijjé. Hítarattú honódin Kuranor hórof ore muhábbot no aibó. Kiyólla hítarar bútore háram goillé. Ar zibá uggúa beçu, rifujir mazé banaiyá, de asé, RSO de asé, aib garó loiyére. Hítarar fisóttu moloi ókkol asé, fisóttu leká saiyó na Dojjalla hórof buçor mazé. Sain buçor mazé Dojjalla hórof, Kuranor de asé Dojjalla, jinnator hórof eriya, lotar dóilla beraiya beraiya. Cúndor gorí saiyó. Moge kalla báñgito hinde Musolman ana báñger. Añárattú morkoz kiyólla lage de, Kuranore zinda goríbolla no ni, Allar nobir hádisore zinda goríbolla no ni. Toi añára zodi Kuranor hórof ore bad diyére, Allar nobir hádisor de asé ki nam hoó hórof ore bad di, Dojjalla hórof loi duñille, añárattú morkoz kiyólla lager, mosjid kiyólla lager, modrasa kiyólla lager. Báñgi féler diyére. Hétolla báñgi féler diyére. Añára zodi Kuranor hórof ore, Allar kalamor kitabor hórof ore muhábbot goittám, añára zodi nobir hádisor hórof ore muhábbot goittám, añárattú toi ena morkoz de mosjid modrasa lagito. Toi buzí faijjó buli acá gorí. Toi háre háraf, háre gom héng hoitám. Ar zodi añára zodi Musolman óiyére, kolma foijjá Musolman óiyére, añára zodi Mogore sáñt didde óti gile, añára zodi bedinore sáñt didde óti gile, añárattú Kuranor hórof kiyé faiyé? Eé? Añára de asé ki nam hoó, Dojjalla hórof loi duñille añárálla faida no ónne. Allaye añáre tuáñre e Dojjalla hórof, e de asé lotar dóilla beraiya, e bóle Hánifi hórof bóle, e alok kom alok hórof bóle. Tóile añára Allar kalam kitabor de asé bad di, nobir hádisore bad diyére añára bóle moloi ókkolor hotá fúnitam. Añára de asé Kuran hádisor hotá horé fúni, horé mani, horé cíki. E Dojjalla hórof uggúa loiyére añára duñra duñri gorír. Allah hefazot, Allah hefazot gorouk. Añárar nosolore e Dojjalla hórof ibáttun, e de asé lotar dóilla berai berai ibáttun de asé basok. Kessú maincé de asé hoilé bála hotá dahá dile, bála ham dahá dile de asé, bála hotá hoilé etek gorí aiyé, ó mare hóde, ettór moloire ekkán hóde, tuñí hóde etek goillá, moloi híba ehón horé, duniyait asé né? Moloi híbar fuzzi ehón añárar Ruáinga asé né? Moloi híbar fuzzi ore Ruáinga biya cádi goráiye né? E de asé ze Hánifa, e de asé ki nam hoó, Fozol Kobir ze Abu Anes eriya, Cuhaib, Hamid Husen, Atek, Jamal eriya, iínolloi milaiyaré de asé Háfez Ataullare duniyattú hátom goríbolla, mari félaibolla kucíc goijjíl de. Hé Haniffar loiyaré zasé, ítara zasé Alikin Arasa ekkuwala hodúne. Ar hodún asé uwá ARSOr. Tuñí nize zano, ARSOr mazé tuñí nize accíla. Tuñí nize accíla ARSOr mazé age. Toi tuñí nize zano zasé ki nam hoó ze ARSO ye zasé ere tuillé Mogor Rekain party thaimot zibá terroristore tuillé, e zasé ki nam hoó, e zasé híbar hemayot gorér ze ARSO. 94 foijjonto ARSO accíl. Ére kessú bála ulama ókkol accíl, bála zasé mastor ókkol accíl, kessú zasé añárar baf bái ende zasé nizor hókolla zasé mehénnot goijjíl murar bútore. Añí híinore hámica salute gorí, hámica añí híinore salam gorí. Ze hodún munafek, batfar, koum becoiya, zasé ze furuzut óiya, híinore añí zasé honódin ki nogorí, spare nogorí. Allaye añárare fura Rohingyare bála ham goríbolla, bála hamor mazé taid dibolla, Kuran hádisore muhábbot goríbolla Allaye añáre hedayet gorouk, ar bekkúnore hedayet gorouk. Ei zasé Hanifa hórof ibáttun, alok kom alok hórofottún zasé Allaye basouk. Yar baade Allaye zasé bekkúnore hefazot gorouk, añáreyó, onorareyó. Ó Rohingya baf báiyain ókkol, maa boinain ókkol, ibá zibá dóijjoilla hórof niyalaiyé, e zasé lotor dóilla beráiya jinnator hórof, alok kom alok hórof bóli hoiyére, ibá óiye de zasé Islamore borbad don, imanore borbad don. Toi dudor mazé zasé muk félai diyére zasé ki nam hoó dudore borbad don. Añára sábot tarik, añárar pecán asé, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sairgúa sáhaba asé, híinore leikké ze ki loiyére Kuranor hórof loi, Hozorot Abu Bakar Siddik roziyallahu anhu, Hozorot Umar roziyallahu anhu, Hozorot Usman roziyallahu anhu, Hozorot Ali roziyallahu anhu, híin leikké ze Kuranor hórof loi, 14 dinna candor dóilla cúnali hórof loiyére, hé hóroforé bad di, dóijjoilla hóroforé, jinnator hóroforé, Hindusor zasé Seskraj ne Miskraj hórof loiyére zasé ki nam hoó Belfuzaiyar hórof loiyére ziíne Rohingya ham gorí zor, onora gom gorí aibó ze nosolor uzu báippo. Moge kiyólla morkos báñgito, Moge morkos báñgedde no. Tuáñra báñgodde, kiyólla tuáñra Kuranor hóroforé bad diyó de hétolla. Tuáñra zasé ki nam hoó Kuranor hórof nurani, nurani hórof Kuranire bad diyó de hétolla. Moge zasé morkos báñgedde. Tuáñra hórof híinore bad do. Dóijjoilla hórofottú basi táko, Hanifa hórofottú basi táko. Kuran hádisore muhábbot goró. Toi Buhári Córif, híba Buhárar, híba Arobi no, híba e foijjonto Kuranor hórof loiyére hádisore leikké. Allaye añáre, onorare buzibálla toufik douk, golot óile maf gorí diyó. Wa jazakallah khair.